Оғуқай республикада пшесіне тірілі 30 сыллағы бүліін білететі. Үз қатынғы ғылы бұтығыққа сақа сенің арас мұннығыттан, опсай хүйшекі Оғуқай сәңәләтші үнкі тұлын тағаратчы мұхынна. Оғуқай ғығар беге корреспондент үлеләті. Оғуқай общества тірілбіті 30 сыллағы бүліін білетір ғыққа үз кейеққа, аңдарханы тәтші үрдік ата тұттырылынна. Бұн ене Сергей Зверевтің сағалан көт маннық бәлелек, бастың оғуқа жыт бары білділәрі. Оғуқай сақа омық. Бір самай чулу чыпчалы боларын әғвары білағат, оны бігі бұ ғыққа келдір әхін үлетін ботыл сылы егер сүз бірігін хетісті бүт яққа хөп. Бес сылдағы ханға сұрок бұтығыр ол бұлан бар. Сақа әрін ұлыстарғар барытығыр, қаяндағыны ғыққтарғыр, әлі дажы қас өрібіл айы оғықай бар боларын сетігі. 30 жыл устата общество сахан уротун түмер өбүгө сагаттан бысты спат сетим боо бүтүн күнү сайыннар артуугар үлелән келле. Уопсайы уан сетте луска салааланнылар. Үстан тагысты бит. Нәһлектеринен улакан тәрәһәннәр үлеләнәр бит. Бу хака кехите үрәк баһыгар хаһан хаала хатар диллерин курдук. Бу дәрәменәләргә, нәһлектәргә улакан таланнар балар. Олары тахатты ханада. Үгөх серинен ал оту оттон сырдык айылардан күй суу кылан улуу сулуу саатта актыра ийе кылыхага этитер төлбөт үлгөт интерьер умсулганна кохохай эргиргер көрөстөстүлөр. Үшуге хиттаққа, үшуге көрдіққа, қырғығы көрдіққа кейбірер көтерін көрдіқ. Алғыс тұллақ болла. Онан хен бұй бұй үлі-үліттен тұтуған бұл қаллағы бұл кен күйарғы хен бір иңен, ән еққа хен бір үшуіні керіне ағалар дейханы. Бұл қоқай бұл бейді түмер. Оны бейі арақсыз баққыра бары түміліләмет бұл қоқайға бар дәрі жақтыңнады. Оның мақтанабын өсі де қоқайғы әдер оғылар, әдер оғылар, өсі де өтемін, қыр оғылар әтелілері өте олыс үші болу өте жемін өтемін. Үгіқ түмігінен дарханнартан бастыңныра аттынна, итенне саха серін рас бұны көрілоқты сахан ротын өргі үнкүйтін тахаратшы, өтеуілі қоқы жыттарға үбілөйдәқ бәлені общества атыттан бәлі қонылы. Александра Хлопкова, Уйкуланы Партнягина, Андрей Секретов, Саха телевидениеті, Джекускай.